bad kay ka. Ugaw kay kagtilo, tanawa yung tiil. Oh, unsa na tae? Oh, tawa. Tae dili. Oh. Unsa na? Kapasingulan ka? Anong kapasingulan mo ka? Anong kapasingulan mo ka? Anong kapasingulan mo ka? Pabunal ka? Pabunal? Pabunal? Kapasilungan ka? Kapasingulan ka? Sukol ka? Ba't kaya ka? Na. Okay. Dili ko maghilom. Ikaw may maghilom. Dili mo sukol. Ako'y abri be. Sukol. Ako'y abri nun be. Okay, patay pa. Agay! Bagal ko. Tarungan na yung Abri. Swata. Kita lubot, di mo ulaw. Yuk, siyo. Agay! Agay! Oh, dili abri 100 no. Pa, ambil si ate. Abri sa ate? Usama ni si ate? Ay, itu. Pa. Wala man yung mukha. Patak buo. Patak ka lang, nay. Ma! Patak ka lang istorya. Ne. Oh, dili niya mahatag. Na, ito ni utok. Utok bulinaw. Guloy. Sabay ni. Sabay. Baling uruta kay nimo. Mura ka gasugog imong anak. Ikaw may mulabay na imong sagbot. Ilabay mo susunod. Kinsa man ka musugo na ko. Pisot. Kasi pisot. Wow. Sapat ka ikaw ay batasan. Way batasan pagkaanak, manugo og papa. Bugoy kayo, bugoy. Bugoy, may ipaanod og suba. Paanod ka og suba? Ha? Ipaanod ba ka na og suba? Agay ba? Ipaanod ka og suba dili? Ipaanod? Ipaanod ka na og baha? Ha? Ipaanod ka na og baha? Ah!